Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kalivũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Twĩ saa 3:30 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩseo ya kũũtavya maũndũ ala mekĩkie Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Na nĩtũkũsilĩlya 39115 wambĩĩsye na Ndeto TV, mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto easya silikalĩ nĩtethetye wĩa nesa ũiitinĩ na ũĩminĩ, na yu ũkwati nũkwaĩla. Atongoi nĩmendeka kũthũkũma kwa ũw'o na umĩlu na kũeka kũtila mĩthe ii sya maendeeo nĩ kenda maũndũ maĩle. Mbeũ sya tene nĩsyatethasya na syĩndee kũlika mũisyonĩ. Nĩ matambya meva mosetwe kũisũvĩa? Nĩtũkũelesya. Na ĩkundi ĩte ya silikalĩ Kangundo nĩyenda amanyĩw'a ala mekie KCPE na mena mathĩna maumĩlw'e matetheke. Vilingi wa Maũvoo. Kalivũ tũkũmanyĩthye silikalĩ nĩyalũlũmĩĩlya kana vayingwa maũvũavũan'yo ĩũlũ wa kĩsomo kya amanyĩw'a ma junior secondary tamu wa mbee ũyambĩĩa mweinĩ ũkĩte wa mbee kumanwa na maũnyungunyĩsyo maingĩ ala maendee kũkonia mĩthũkũmĩle ya alimũ ma JSS ala me ungu wa kandalasi sya maũvundĩsyo, yaani interns. Nthĩnĩ wa ũneeni na nyũmba syonthe sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwĩkĩĩthisye alimũ kana myanya yoo ya mawĩa yĩvo ĩtina woo kũminũkĩlya myanya ĩla me nthĩnĩ wayo ya internship mwaka ũkĩte, na maĩle kwĩthĩwa na wia o na vanini. Kĩkalonĩ kĩngĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũthingĩlĩĩile nthĩnĩ wa mwaka ũmwe sekita ya ũiiti na ũĩmi nĩsyaĩlĩte mũno na kĩnene oyu ũkwati wa nthĩ nĩ mũlũmu na vayingwa mũisyo o na ũmwe wa nthĩ ĩĩ kwĩkalĩlwa nĩ mathiĩ kũsianĩw'a na ũndũ kwailyĩ ayosa ũtongoi wa Kenya nthĩnĩ wa mwaka ũmwe mũvĩtu. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. William Ruto is my name. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na nthĩ, President William Ruto nĩwĩkĩĩthisye alimũ ala me ungu wa maũvundĩsyo, yaani interns, nthĩnĩ wa kĩsomo kya junior secondary kana silikalĩ nĩyũmbanĩtye kũmaandĩka mavikĩĩa na kũminũkĩlya myaka yoo ĩlĩ ya internship mũthyanĩ wa mwaka ũkĩte. Ũneeni ũũ wa mũsumbĩ yu ũivetanga mũvũavũano ũla wĩ ũnambĩĩa kwĩkũmbĩla kĩsomo kĩĩ, ĩtina wa alimũ ano kũtĩsya kũkomea wĩa mwambĩonĩ wa tamu wa mbee mwaka ũkĩte, ethĩwa silikalĩ yĩimanenga ũĩkĩĩthyo wa ivalũa. Januari watakuwa kazini, kwa sababu tulitoa sera kama serikali ya kwamba sectors zote, kabla ya kuajiriwa permanent and pensionable, unafanya kazi internship miaka 2. So they will complete, once they complete their internship of 2 years, we will hire everybody. So they need to relax. They need to go through the process. They will have the first priority when we hire teachers after the internship. Kwĩanana na President William Ruto, nĩ kana mwolooto wa silikalĩ nĩ kana athũkũmi onthe ma sekta sya silikalĩ nĩmaĩle kwĩsĩla kĩthiminĩ kĩĩ kya internship kwa myaka 2 mbee wa kũlika mawĩanĩ ma kandalasi. And we are not doing internship only with teachers. We are doing internship with many other sectors. In fact, we've just gotten a cohort of interns at the public service, because internship is part of the learning process and the job process. Nĩ mũsinginĩ ũũ wa myanya ya mawĩa vala President ũeleisye kana mwainĩ ũkĩte wa mbee, mbee wa ene nthĩ 10,000 nĩmethĩwa mayumaala na kũlika myanyanĩ ya mawĩa nthĩ sya nza kwĩsĩla wĩw'ano wa Kenya na nthĩ ingĩ kĩvathũkany'o. Between now and next month, January, the first 10,000 Kenyans will be leaving to go and work in foreign countries so that they can support themselves and support Kenya. O na ũu wĩ o vo, President nĩwaeleisye waĩ watho wa silikalĩ ĩvindanĩ ya kampeini kwaĩlya sekta ya ũiiti, vala nthĩnĩ wa mwaka ũmwe moalyũku manene maneekiwe kĩnandũnĩ kya ũiiti kya NHIF, moalyũku ala ũthingĩlĩĩle no nginya mathũkũmĩthw'e. For the first time, every Kenyan, even those who today cannot afford nothing, they will have a health insurance. All we are saying is, let everybody pay an equal percentage of what they earn. Is that too much to ask? What will happen? The people who are paying 500 will come down to 300. President William Ruto nũteteie ũthũkũmi wa silikalĩ ĩĩ kũvikĩa oyu, aiweta nĩũendee kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kwa kũola vei wa mauta na mũtu. Ĩngĩ nũwetie kũisyaanĩw'a na vala wooseile ũtongoi, na oyu ũkwati wa nthĩ nĩ mũlũmu, na mũisyo wa Kenya kũkonya mathiĩ na ngova ũivo ĩngĩ na ĩngĩ. Tumefanya lolote kupunguza gharama ya chakula? Yes. We have done major steps. The price of food items is today lower than it was a year ago. It is a fact. Lakini, of course, it's not convenient for certain people to accept. That's number one. Number two, we are now out of debt distress. Our economy is stable, but the difficult patch is still there. We still have to navigate. All we have done is to avoid the cliff. President William Ruto ĩngĩ nũthingĩlĩile ethũkũmĩthya kĩla watho w'onthe ũla wanenganie ĩvindanĩ ya kampeini ungu wa manifesto ya Kenya Kwanza ya The Plan. Aiweta kelele mwingĩ ũla ndongoi sya ũlei syĩthĩĩtwe iimũkũnĩa ũi na unĩko kwa mwene nthĩ. I have only one mission, to change Kenya. And by the way, I have every intention to do it. Ĩngĩ nũthingĩlĩile ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mĩvĩa mĩnini ya silikalĩ kana parastatals nĩyeeyaka kĩ-ũkwati. Vayĩthĩwa ndiĩ nongi silikalĩ no nginya ĩthoosye mĩvĩa ĩĩ kwa atandĩthya ma kĩmbene, no kana kũmĩlũngalya kĩ-ũthũkũmi na ũkwati. Mĩvĩa ĩĩ nĩ vamwe na ĩsangĩ ya ũmbanĩo ya KICC, kambuni wa kũnyaĩĩkya mauta wa KPC, kambuni wa kũseũvya yĩia wa KCC, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. When we talk about privatization, we are not talking about just sale. We are talking about four, five aspects. There are places that will be leased. There are others that you will get strategic investors. There are others that you will get, that you will take to the stock exchange. You know, there are people with still that mentality, mali ya serikali si mali ya mtu. No. Mali ya serikali is our collective property and it has to be managed well. And I have a responsibility to the people of Kenya that it is managed well. And I intend to manage it well. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ kwĩsĩla kwa atongoi nyuve na ala angĩ olote kũthũma kwa umĩlu na ũĩkĩĩku vala mwene nthĩ ũtonya kũkwata ũthũkũmi mwaĩlu na mwĩthĩanu na maendeeo kũendeea ũndũ mavanĩĩwe. Ũũ nĩ kwĩanana na James Kituti Kaloki, ũla kũvikĩĩa kũthyũmũa wĩa mwakanĩ wa 1994 waĩ chief wa kĩsio kya Ngwata oyu Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, vala wawete isio mbingĩ siendeea kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo ethĩwa mũtuo wa kũkũmba ilovia ila ivanĩĩwe mĩlatĩ kĩvathũkany'o nũkũendeea na wangangany'a maovisinĩ ma silikalĩ ala mwene nthĩ waĩlĩte kũkwata ũthũkũmi. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ mũsyĩ kwake Kambu, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, vala mũtumĩa James Kituti Kaloki ũendee kũthyũmũĩa wĩa aendeesye nĩma ya malĩu kĩvathũkany'o. Ĩtina wa kwĩtha e katĩ wa machief ma mbee vyũ isionĩ sya Ngwata ĩtatanamba kũtilanywa, vala wathũkũmie ungu wa mũtũtia President Jomo Kenyatta na President wa kelĩ mũtũtia Daniel Arap Moi. Ũvathũkany'o na kĩla wawetete kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ mbee wake kũtia ovisi mwakanĩ wa 1994. Kaloki aiweta oyu ta vethĩtwe na wangangany'a na ũng'ei mwingĩ maovisinĩ ma ũtongoi kĩvathũkany'o, ũla ũtiĩte ene nthĩ matakwata ũthũkũmi mwaĩlu na mwĩthĩanu kũvikĩa o na ĩmwe wa mĩlatĩ ya maendeeo kũkwama, na ĩngĩ o na kũema kwĩka ilovii iminĩte kũnenganwe. Ala manengetwe kũũngamĩa ũtongoi, manengetwe nĩ, amwe makanengwa nĩ serikali, angĩ makanengwa nĩ andũ mbene, ta ayumbe, kana MCAs, ũkethĩa nĩmanengwe kũũngamĩa andũ. Na ve mbesa ila syumaa sya mũtethya maũndũ ma maendeeo ma mwene nthĩ. Na andũ aingĩ nĩmendete kũtũmĩa mbesa, ũkethĩa nĩmaola imwe. Ũkethĩa wetha nĩ kĩndũ kĩkwĩkawa, kĩendee kwa kĩkasova nũndũ mbesa nĩsyavithwa. Lakini no nenda ta mũtongoi, kĩndũ kĩu kĩthele nũndũ nĩkũtũnga nthĩ na ĩtina vandũ va ũthi na mbee kwa ala matongoesye. Vala ĩkosoa kĩĩ mũtumĩa Kaloki wawete ĩkinya yĩĩ ta yaĩle kũsenzya, ti kwa atongoi ala asakũe na maũngamĩi na andũ kĩvathũkany'o me oka, ĩndĩ kwa atongoi ala maminĩte kwolootwa. Ũvathũkany'o na ũu, wĩweta mwene nthĩ ta ũkũendeea kũkwata ũthũkũmi wĩ na menaeni na maendeeo kũendeea kwĩkusya o na ĩtina ta ĩvinda ya ũkoloni. Ala me ũthũkũminĩ ũsu wa ũtongoi nĩmatonya kwananga, amwe nĩmanangaa wĩa, makananga, makosa mbesa, makethĩa nĩmoosa mbesa, na yu amwe nĩmaendee silikalĩ no ĩendee ũmantha ala moosie ĩvinda yĩĩ tondũ tũkwĩw'a. Kwoou ala mevo yu mele ũsũvĩa vyũ, na ũtĩthĩa na ũng'ei wa mbesa nĩ wa kana malĩ ya silikalĩ. Kwa ngelekany'o, ta mwoli ũndũ ũtonya kũetwe ĩla kwĩ nzaa, na ũtĩthĩa waiwa kwa chief, na chief atosa makunia atambĩa kũta, ũtĩthĩa nĩwaima andũ aa kĩla silikalĩ yũmanengae, na maũndũ angĩ maingĩ, kana o maendeeo ala mekawa ma kwaka o project ina, na itũngamĩwa nĩ andũ ana, na wethĩa nĩ ya kwĩkĩa kĩw'ũ ta kĩmwe tũkwĩkĩwa vaa Kambũ nĩ kaũnti ya Makueni, mbesa no ũvithwa na ala makũka kũngamĩa. Kũu kĩndũ kĩu kĩithela nũndũ ti kĩseo kwa kũlea kũmanya kana andũ maĩle kũsũvĩwa, na nĩmanengetwe responsibility nene ya kũũngamĩa maũndũ asu, o na kũvika kũnengwe syĩndũ sya silikalĩ syĩsĩle mokonĩ moo ikavikĩe mwananchi. Ta nzĩa nene ya kũĩmĩa kĩ nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũkoka, Kaloki aiweta ta vena vata wa kwambĩĩsya kũĩmĩa mĩtuo ya ũlũngalu katĩ wa amũika nthĩnĩ wa ũkũũ woo mũnini. Kĩndũ kĩla waweta ta kyaĩle kũvanĩĩwa na ta kĩsomo nthĩnĩ wa kĩsomo kyeũ kĩla kĩendee kũvanĩĩwa nĩ silikalĩ kya CBC. Andũ aa mekwanwa na ala anene angĩ nĩmaĩle ũsũvĩa mwĩkalo woo, nũndũ mwalimũ ũmwe ambĩĩie kwĩsawa mwĩkalo ũla wanzomethasya, na nĩw'o nyie nĩw'o nĩsaa kũkũvika ũmũnthĩ. Kwoou makasũvĩa ũkethĩa mũndũ nĩweethĩwa ena mwĩkalo mũseo, na tondũ kwaĩlĩte nũkũkĩa Ngai, ethĩwa mũkĩi wa Ngai, nũndũ alea ũkĩa Ngai, akekaa maũndũ mate maseo. O na tondũ naweta atongoi amwe malike mate Ngai ate nthĩnĩ woo, no mbaka makeka maũndũ mate maseo. Kwoou atongoi aa maendee na kũka ma mũika, syana syĩkale mwĩkalo mũseo, syĩnenge andũ ndaĩa o tondũ kwaĩlĩte, inenge syana syoo, asyai moo ndaĩa, na mayĩkala mwĩkalo mũseo. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kambũ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũithi kwa Caleb Mĩkovo mbingĩ ĩwetekana ta ĩmwe ĩtumĩte ngalama ya mĩkalĩle ĩendeea kwĩthwa ĩ ĩũlũ. Ũũ nĩ ũneeni wa amwe ma ene nthĩ na atetei ma aki sya mwene nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni, ala menda silikalĩ ya katĩ kũolanga mĩkovo ĩla ĩkũtuma nzyawa sya ũnĩ syĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kĩ-mĩkalĩle. Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mĩthenya kauta mĩvĩtũku, ũneenany'a ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle nũsumbĩkĩte mũno mbũmbano sya kĩũteti sya mĩlengo yonthe ya ũteti vaa nthĩ ya Kenya. Ũneenany'a ũla yu o na ene nthĩ na atetei ma aki sya ene nthĩ makete ũteta kana maũndũ ti maseo. Joseph Kioko nĩ mwene nthĩ Makueni, na ĩngĩ ũla waĩ mũteti nthĩnĩ wa kĩvĩla kya MCA kũya Kĩtĩse. Nĩwaweta kana silikalĩ wa oyu nĩũendee na kusũsya ngova kuma kwĩ Vengi ya Ndunia, na ĩngĩ kuma nthĩ sya nza, mbesa ila waweta kana syĩtũmĩka naĩ na kũtia mwene nthĩ na ĩvinda yũmũ ya kwĩvĩa. Nĩwenda silikalĩ wosa loni wĩkĩĩthye kana mbesa isu nĩsyatũmĩka yĩana kwa yĩana kũtetheesya mwene nthĩ, ĩndĩ ti kũthi nthĩnĩ wa mĩvuko ya amwe avũthũ. The moment wosa loan mũno, ona mũsyĩnĩ nĩwĩthĩaa ndũtonya kũĩva makoani, saa ingĩ ũilika kwĩvithĩla andũ, na ũyatĩĩwa ũyambĩĩa ũtavĩwa. Kwoou nthĩ, yu kĩndũ kyu takĩtwaa nthĩ, wĩthĩa nĩtonya ũtavĩwa syĩndũ ta airport, nĩtonya ũtavĩwa syĩndũ ta port, na syĩndũ ingĩ mbingĩ sya tĩkĩte development, ona nginya expressway na SGR ĩsu, ũyona tambĩĩa ũtavĩwa nĩ kenda tĩtũngĩwa yamina kũĩvwa loan ĩsu. Kwoou kĩla ndonya kũlya silikalĩ, ĩyosa loan, ĩyose loan, na ĩyĩkĩa maũndũnĩ. Teke kwona loan itũmĩka naĩ. Nĩtĩkwona anene angĩ maithi shopping mall makawanga ngũa na syĩndũ sya milioni 5. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo siũtuma ĩ loan ĩtaĩvĩka. Justus Mũtukũ, ũla nake nĩ mũtetei wa aki sya ene nthĩ kuma vaa Makueni, nĩwaweta kana silikalĩ ĩkeũvalũka mũtekonĩ wa Vengi Mũnene wa Ndunia na nthĩ ila sikeũmakovethya kwa kũsukumĩĩwa mongele koti kenda kũĩvĩa loni ii, na kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu mwene nthĩ akĩkuĩthw'a mũio. Mbesa ma nthĩ sya nza, ĩla nĩvo ya IMF na ĩla ĩtawa World Bank, o na ingĩ sya China. Katika loans isu nivinyĩte mwene nthĩ, nũndũ ila syĩ kũetwe kũu, serikali yĩwa mbee wa tena mũnenga loni ĩno, tienda mwambatie koti wa kĩna, mwĩke kĩna, na mwĩke kĩna. Na syĩndũ isu nũndũ serikali no nginya yĩelesye ma institution asu ma IMF na World Bank, mũkatũnga mbesa ii ata? Nĩmakĩie kwasya nĩtĩkwongela taxation, na taxation ivinya mwene nthĩ. Tienda kwasya kana ũmũnthĩ nĩtwasya nĩtĩvinyĩkie mũno vyũ, na no nginya serikali ĩthukĩsye kĩo kya ene nthĩ, nĩkwĩthĩwa koti ũla ũkaendee na kumw'a, kuma kwa excise duty, housing levy, VAT isambatie mũno vyũ. Na yu serikali no nginya ĩ revise katika Finance Act ĩla navĩtũkithiw'e, nĩ kenda ĩvinda yĩngĩ tikethwe ti avinyĩĩku. Ũũ ũka kavinda kavũthũ ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto, nake nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na isese sya maũvoo mũthenyanĩ wa Wakyumwa, kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ maũndũ nĩmeũseũva. Ĩkũlyo ĩnene nĩ, ĩkĩtiwa nĩ ĩndĩĩ yĩla maũndũ meũseũva, nũndũ ivatialĩte myaka 3 nthĩ ya Kenya ĩsyoke ũsakũaninĩ? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaumya ũkany'o kwa andũ ala meũwetekana ta mang'ete kĩtheka kya yela ĩnene ya Masakũ na kwaka nyũmba sya kĩmbene na ũtandĩthya. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana Lawrence Ngovi, ũla waelesya kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũatĩĩa kũĩkĩĩthya mĩvaka ya kĩtheka kĩĩ nĩyaeka kũlikĩlĩĩlwa. Dan. Mũnene ũũ wa athũkũmi Lawrence Ngovi ndaneena kavindanĩ kala watambũka yelanĩ nene ya Masakũ. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩsyaĩĩsya andũ mene maendee na kũng'ea kĩtheka kya yela yĩĩ ya Masakũ. Hakuna mtu hata mmoja atakuja kuwadhulumu kama nyinyi ni wakaaji wa Machakos in nature. This prison here, I was told, started way back 1928. Na ilikuwa imepewa eka 53, 53 acres. Nimeelezewa ya kwamba eka zingine kidogo zimepewa Muslim school, school for the blind. Alafu, kuna watu wameamua tu. Kuna watu wamefanya nini? Wameamua tu. Na najua kuna kesi iko kotini. Na najua gavana anajua hiyo maneno. I want to assure Bwana Ndung'u, as we leave here, the 4.5 acres which has been grabbed from this institution, does not matter what has been put, I know the governor is going to ensure that land comes back to Machakos. O kavindanĩ kau nĩwaumya ũkũlyo kwa athũkũmi maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩla kwa mwene nthĩ wa Masakũ. Sasa sisi na sisi kama wafanyikazi, na nawaomba wafanyikazi wenzangu, mahali tupo, kama wale tuko nje tunafurahia maneno ya gavana na kazi ya gavana, wewe uko pale ndani, kama unasikia hufurahii kazi ya gavana na hufurahii vile tunaendelea na gavana, tafadhali, nafasi iko. Tuna Wakenya wengi, hata hao wako hapa ndani, nimeona kina Kamitu, they can come and serve as members of the government. Ukipewa kazi, unawajibika na ile kazi unapewa. Nashukuru gavana, mimi kama nimepewa kama chief of staff. Aneena ĩvindanĩ ya ũvingũa ndovu ĩla ĩnenziwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ngwatanĩo ĩmwe ya kuma nthĩ ya Korea ya I Love Africa, ĩla ĩkwĩtha yu ndĩtetheesya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ yelanĩ yĩĩ na kũĩkĩĩthya kana avungwa yelanĩ yĩĩ nĩmethĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana na kwaĩlya maũndũ ma ũtheu. Two, one. Let us appreciate them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa yelanĩ nene ya Masakũ. Mũkamba kuma tene nĩwaiaa mbeũ nĩ kana ĩvinda ya kũvanda ethĩwa na kĩndũ ũtonya kwĩkĩa mũũndanĩ wake. Ateo yu mbeũ ii syĩ mũisyonĩ wa kũvulana na ila sya kũseũvya sya hybrid na GMO. Robert Mũtuku nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya kelĩ kya kwĩtana mbeũ sya tene nũkũelesya mũisyo wa GMO kwa mbeũ na matambya ala mosetwe kũiseseea na kũseseea aĩmi. Ugali wa siku hizi hauna hata ladha, lakini ugali wa zamani ulikuwanga na ladha. Hata ukipiga tu mtu akiwa tu Kisumu na wewe uko Busia, utajua tu huyo mtu anasonga ugali. Lakini sasa hata mtu asonge ugali kwa nyumba yake, hata huwezi jua. Aĩmi vaa Kenya me mũisyonĩ wa kwasya mbeũ ii sya tene ĩtina wa kwĩthĩwa ve na mũsukumo wa kũete mbeũ sya GMO. Mũtaalamu wa ũĩmi ũũ Wanjiru Kamau aiweta kana nĩvatonyeka mbeũ ii ikavulana. Tukiangazia kitu kama BT maize ama BT cotton, hiyo ni mahindi ambayo ni ya kawaida, imeongezewa chembe-chembe kutoka bacteria ambayo inaitwa Bacillus thuringiensis, ambayo inapatikana kwa udongo yetu naturally, lakini hii inakuwa synthetic. Hii inafanywa kwa laboratory, si kitu ati inafanya, ni chembe kutoka hiyo mmea ambayo imetoka kwa wanasayansi kwa mbegu yetu ya kiasili, ile tunaitaka kwa Kiingereza cross pollination. Alafu mbegu yetu ya kiasili haitakuwa ya kiasili anymore, itakuwa pia na chembe chembe hiyo. Yo mũĩmi atonya kũmanya ata kana mbeũ yake nĩvulanĩte na mbeũ ii ingĩ sya kũseũvya? Hizo kujua kama mbegu yako iko na hizo chembe chembe za GMO, lazima uende laboratory ifanyiwe utafiti ambayo inaweza fanyika Kenya, Lakini sana sana wakati sisi kama civil society organizations tunataka kufanya hiyo utafiti, tunapelekanga nchi za mbali kama Ulaya ama South Africa. Huko ndio wako na technology, lakini pia Kenya institutions kama KEPHIS pia wako na hiyo capacity ya kutest, lakini iko na gharama yake ya kutest ni juu. Mara ya mwisho kufanya huu utafiti, sample moja kujulikana kama iko na hiyo chembe-chembe ilikuwa na gharama ya 20,000. So it's very expensive. So si kitu mkulima ati anaweza fanya. Sasa in Kenya, wakulima kwanza, gharama ya wakili, gharama ya legal system ni iko juu sana, na shamba zetu ni ndogo. How are our farmers protected? Ama wakulima watapelekwa kotini alafu wapoteze mali yao kama mashamba kwa sababu ya gharama ya juu ya kupelekwa kotini na hizi kampuni ambao they own the patents to this seed. So those are also legal issues that are not well addressed. And finally, ile kitu ya mwisho, regulation ya hizi GMOs ni very difficult kwa sababu wakulima ni wengi na wafanyikazi wa National Biosafety Authority ambayo ni regulator, lazima waende kwa shamba kwa shamba, ama wakikuwa na kesi waende waangalie. Tukiangalia kama ni ile machakula inakuja kama ni ya GMO, tuseme kwa mfano ni mahindi, na kuna varieties mingi za mahindi ambayo they are modified. Lazima tuseme kama ni mahindi variety A ikipelekwa kisiagwa, isiagwe ikiwa peke yako. Variety B inafanya isiagwe peke yako. Lakini in Kenya tunaona that is the biosafety law. That hivyo ndivyo inafaa kufanya worldwide according to the Cartagena Protocol. Lakini in Kenya hizo variety zote unganishwa, alafu zinasiagwa mara moja, inakuwa unga moja. That is wrong. Ĩngĩ mbeũ ii sya tene syĩ mũisyonĩ wa kũthela kethĩwa matambya ma mĩtũkĩ mayoswa ĩtina wa Kenya kũvĩtũkĩthya mwĩao ũkũnĩte mũũngũ kũia kana kũolanĩla mbeũ kwa aĩmi, kĩndũ kĩla kĩtumĩte Biba Kenya me mũamba na ngwatanĩo ingĩ mathi kotinĩ kwenda mwĩao ũsu ũvyaĩwe ĩtheka. Seed Act imekuwa inakandamiza sana mkulima mdogo kwa sababu haitaki kurecognize mkulima mdogo kama mtu ambaye anaweka mbegu, anaweza kuzalisha mbegu, na inakuwa ni kama inapendelea mashirika makubwa makubwa. Na sisi kama Biba Kenya tukifanya kazi na Greenpeace Africa na Seed Savers Network, tumeenda kule Machakos High Court na kupeleka kesi. Tunataka constitutional interpretation ya our constitution ambayo iko very supportive na ina protect indigenous and local seeds. Lakini ukiangalia Seed Act nayo inakuwa inawakandamiza. Na tukaona vile ambavyo tulipeleka kesi hiyo mwaka uliopita wa 2022, tukaona watu wa Ministry of Agriculture wameanza kufanya kazi na kutaka kubadilisha zile clauses ambazo zinakandamiza mkulima. Lakini sisi kama Biba Kenya na wenzetu tunasema ya kwamba hiyo haitoshi. Tunataka pia kuwe na public participation, public education and awareness, ili wakulima waweze kupeana zile their issues, na tunapobadilisha hata hiyo sera tusikuwe na shida nyingine ambayo tutakuwa tumeleta kwa sababu hatujaweza kuwa involve ama kusikiza their voice of the smallholder farmer. Kesi bado haijamenshoniwa. Tulikuwa tuna hope by December tutaitwa ili judge atupe directions, lakini bado haijasonga mbele. Ataalamu ayu me mũamba na aĩmi methuthya Akenya ala angĩ kwĩkonia na ĩseso yĩĩ ya kũia mbeũ na ĩngĩ kwĩkonia na ũĩmi wĩ thayũ nĩ kana kũkwata lĩu mũseo na mũtheu wa kũya. Nĩngũthuthya Akamba mamanye kwĩyĩia mbeũ na maimanya kũshea mbeũ ũndũ Mũkamba wa tene washeaa mbeũ, ũkethĩa vai mũsyĩ wĩsaĩwa kwa ngania mainavanda nĩ aekũi mbeũ. Mũkamba wa tene nĩwaendaa mũsyĩ ũsu na akanengane mbeũ. Anengane mbeũ, ũtanu wake nĩ kwona ala angĩ makethie nesa na mũsyĩ ũsu ũte na nzaa. Kwoou nĩimĩza Mũkamba eyĩie mbeũ, mbeũ ila sitũ syavandawa na anau na asũsũ, nĩ kana wĩthĩe nzaa Ũkamba nĩtwalũngya. Nataka vijana waelewe kazi sio tu ya kuweka tai na suti, hata ukulima huwa inalete pesa, na utaweza kuwa na pesa, na utaweza kuwa wewe ni daktari, ni kwa sababu wakati unalima chakula ambayo haidhuru watu, ni kama unawapea dawa na watu hawawezi kuwa wagonjwa. Na mambo mengi ambayo wakulima wanataka kufunzwa, kwa sababu mbegu, sana sana unapata wakulima wadogo wadogo, Wale ambao wanasema mbegu zao si nzuri ni kwa sababu wakulima pengine hawana ile knowledge ama ile kujua vile ambavyo watatengeneza mbegu yao ama wata multiply their seed katika proper sanitary standards. Kwa hivyo sisi kama wanashirika tunafanya nao, tunawaonyesha mbegu huwezi weka kwa seed bank miaka 5. Kama ni mbegu ya maharagwe, kila miaka 2 unaipanda. Vile ambavyo wanachagua, wana select ile mbegu gani ndio mbegu, ni gani ambayo, kama ni mahindi ilichipuka ya kwanza, ikataso ya kwanza, ikatoa mahindi, ilikuwa na mahindi mangapi, vile ambavyo watazisave na vile ambavyo hata wataiweka katika hali nzuri ambayo itaweza kuoza. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tumeinvest, na hata katika zile seed learning centers wakulima wanakuwa na jinsi ambavyo wana share ile mbegu, na ndio tuweze ku make it a big movement, wakulima waweze kurudisha zile mbegu zao za kitamaduni. Mbegu nayo haitakangi mchezo. Unapoweka mbegu, ukuwe msafi, ukuwe mtu unaeleweka. Ni wewe ni mama wa miaka mingapi? Usiniambie utakuwa na 20 years na usiende kwa mzee akufundishe vile unaweka mbegu. Hutajiwekea mbegu vizuri. Tembelea wazee, waonyeshe vile ulikuwa unawekanga mbegu ya zamani. Nĩw'o ki mũĩmi nĩwĩsĩ kana mbeũ ti lĩu na ndyaĩlĩte kũĩwa ate o kũvandwa, na no mbeũ ii sya tene itonya kũmĩĩsya maũwau na mawalyũku ma nzeve ala mekw'o, nũndũ nĩsyo mũkũlĩ vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Ndĩripotĩa Mũtongoi TV, nĩtawa Robert Mũtukũ. Nĩ mũvea Roba, ngewa ĩsu ya Roba nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina ĩmwe mala elĩ, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩtwasyokethya vatialĩte ĩvinda ĩnini amanyĩw'a ala manaekie mũtiani wa KCPE malike masukulunĩ ma secondary. Asyai na alimũ nĩmendeka kũtetheesya kumĩlya amanyĩw'a ala matonya kwĩthĩwa makwamĩte mĩsyĩnĩ nũndũ wa kũkosa ilovia sya kĩsomo kumanwa na maũndũ ma kĩũkwati kũmavinyĩĩa. Ũkũlyo ũũ umwa nĩ Duncan Mwanzĩa, ũla nĩ ũmwe wa maovisa ma ĩkundi ya Caring Hearts and Hands of Hope kũũya Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ala maendeesye walany'o wa kwosa na kũsomethya vate ndĩvi amanyĩw'a ala maneekie nesa mĩtianinĩ ya KCPE na maumĩte mĩsyĩnĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Boniface. Mavinda maingĩ, amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe maikwama mĩsyĩnĩ ĩtina wa ũmina mũtiani wa KCPE kana mĩtiani ĩla ĩngĩ ĩkawa va Kenya, na kumana na ũkwati mũnini kwĩkala mataĩ masukulu. Na yu kwĩanana na ovisa ũũ nĩ kana vena vata mũnene asyai na alimũ matetheesye amanyĩw'a kũlika masukulunĩ mwakanĩ ũngĩ ũkĩte, o kana maikanange ĩvinda yingĩ mĩsyĩnĩ nĩ kũkosa ilovia sya ũlika sukulu. Nĩtũkũlya asyai na alimũ ma masukulu ma mũsingi matũtetheesye syana ila syonthe ineekie mũtiani mwaka ũũ wa KCPE. Wĩsa ĩthĩa vai kana kanatiwa mũsyĩ. Onetha wĩ o mũsyai na wĩna ũwezo na ndwĩna kana ũsomethya, no wose o kana ka jirani watetheesya kũsoma. nũndũ ũnĩ wa kana kau no waĩle kwĩsĩlwa vala ve we, na Ngai eekũathima. Kĩanena nthĩnĩ wa ĩseso ĩla maendeesye ya kwosa amanyĩw'a kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ na kũndũ kũngĩ ila syaĩlĩte ũlika nthĩnĩ wa masukulu moo kũtwaĩsya maũndũ ma masomo, na mũno mũno ila ivinyĩĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati kana syumĩte mĩsyĩ na ũkwati mũnini. Aiweta kana kũvikĩa oyu nĩmosete amanyĩw'a mbee wa 100 na kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea kwongela ũtalo wa amanyĩw'a ala mekwenda ũkwata ũtethyo ũyũ. Na mũvea wa Caring Hearts and Hands of Hope International, nĩtwĩthĩĩtwe tũitetheesya asyai ma syana ila ineekie KCPE mwaka ũũ kwa kũmosea syana syoo tũisponsor isome ite kũĩva kĩndũ kuma mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũyosa syana sya kuma isionĩ sitũ sya Kangundo, Matũngũlũ, Yatta na Kabaa, na kũvikĩa vau nĩtwosete syana zaidi ya 100 ila syĩũvikĩa na kũka kũũ kwitũ January siendee na kũsoma ilike form 1. Sukulu ila mbingĩ twĩthĩĩtwe tũ concentrate mũno nthĩnĩ wa Kangundo nĩ sukulu sya Kangundo Central Ward, ta Kangundo DEB, ĩla nĩyo yatumie Caring Hearts ĩyambĩĩa ungu wa mũnene witũ ũla nĩ Doctor Vincent Kĩtukũ, ũla nĩwe director wa Caring Hearts High Schools. Mwanzĩa nũelesya kana kavindanĩ kala maendee na ũtwaĩsya ĩseso yĩĩ nĩmeũkomana na maũmũ maingĩ mĩsyĩnĩ, kwĩthĩa mĩsyĩ mingĩ ĩmĩvinyĩĩe na amanyĩw'a maendee na ũthĩnĩka, maiweta kana nĩ kĩeleelo kyoo nĩmaendee na ũmatethya, o na ũtee na maũndũ ma kĩsomo ta maũndũ ma vata mĩsyĩnĩ na ala syana itaema ũkwata no kana syĩthĩwe na mĩkalĩle mĩseo. Kangundo DEB nĩtwĩthĩĩtwe tũisponsor syana mbingĩ, na tũ request asyai na alimũ matũtetheesye kũete syana ila itanavikĩa kũka interview, inaĩ na marks 330 kwambata, syũke interview, na ĩtũinenga mwanya ivikĩe na kũsoma mana, nũndũ sukulu ĩsu nĩyo yatumie Caring Hearts yambĩĩa. Kĩla kĩngĩ, ĩla tũũtembelea kũu mĩsyĩ, tũisisya syana, nĩtũkwĩthĩa mĩsyĩ ĩmwe mĩvinyĩĩe mũno, ũkethĩa ona syana imwe ina vandũ va ũkoma, ina lĩu, na through our director, ũla nĩ Doctor Vincent Kĩtukũ, na mũvea ũsu wa Caring Hearts and Hands of Hope International, nĩtwambĩĩe kũ provide mĩsyĩ ĩla tũneethĩie mĩvinyĩĩe mũno na itanda, kenda ve kana tũneethĩie kakomaa nthĩ, kana tũngĩ tũyĩthĩa maina kyoo, nĩtwambĩĩisye ũmakĩa syoo, nĩ kana tũvikĩe na kũkĩlya kĩsio kitũ kya Masakũ na Kangundo vamwe. Kwoou nĩtũkũlya asyai maendee na ũtũkwata mbau kwa kũ identify syana ila needy, mũno kĩsionĩ kya Kangundo na Kangundo DEB. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma athũkũmi ma silikalĩ 20,000 kuma kaũntĩnĩ ya Embu ala mavetangiwe wĩanĩ myaka 23 mĩvĩtu nĩmakũlya silikalĩ kũmaĩva mbesa kĩmanza kya silingi bilioni 3.4 ila manengiwe nĩ koti wa ĩũlũ ĩtina wa kũsikata silikalĩ. Koti mũnene watwie kana kũũngamw'a kwoo kwa wĩanĩ kũyaĩlĩte na kana ilovia ii nĩmaĩlĩte kũnewa nthĩnĩ wa mĩthenya 60, na yu measya nĩ myaka 18 ĩvĩtĩte na maaĩsa kũĩvwa. Ben Mũsaũ nũũkomania namo na nũkũtũelesya. Amwe katĩ wa ala maĩ athũkũmi ma silikalĩ nene kaũntĩnĩ ya Embu na ala maũngamiw'e wĩanĩ myaka 23 mĩvĩtũku nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩvikĩe na ũmaĩva ndĩvi syoo sya kĩmanza kya mbilioni 3.4 kwĩanana na ũtwi wa koti. Barua ilikuwa inaandikwa, "You have been identified to go for early retirement without any notice." That is, hawakutupea notice na hatukuwa tumefanya makosa yote. Kama mimi nikisema, sikuwa nimefanya makosa yote, hata sikuwa nimeandikiwa barua yoyote ya makosa wakati nilikuwa nimefanya kazi miaka 20. Kwa hivyo, ndio tukaamua kwenda kotini. Tulikuwa tumetarajiwa tukiwa watu 27,000. Tulipoenda kotini, tukawa na wakili wetu. Sasa wakati wa kuamua kwa kesi, madam moja anaitwa Roselyn Abuya akasema, "That retrenchment was discriminative, null and void." Kwa hivyo hakukuwa na kitu kama retrenchment. Inaonekana ilikuwa discriminated, tulikuwa discriminated. Kwa hivyo, baada ya hiyo kesi kuendelea, ndio Mheshimiwa Bwana Nduma Nderi akasema tulipwe pesa, na akapatia serikali siku 60 tuwe tushalipwa pesa zetu. Ni wakati huo ambao tumengojea mpaka tumefikia wakati huu. Ene nthĩ aya na ala mathũkũmaa na mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ meweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yĩasa na ĩvinda yũmũ mũno, na kũnyamaa kwingĩ kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũimatutuma mo vamwe na mĩsyĩ yoo. Maisha yalikuwa magumu, mtu akifika kwake nyumbani akimwambia bibi, "Sasa tunishafutwa kazi, kwa hivyo tutaendelea kazi ya kulima hapa." Bibi anamwambia, "Niangalie sana, mimi leo naondoka naenda kufanya kazi ya biashara, mimi siko kwako tena." Ufukara, umasikini ushazidi. Sasa tumekuwa katika hali ya tabu. Wengi wetu tumekufa kutoka wakati huo. Sasa wanangojea tukufe wote, ndio kama hii watu wa hawa wanakuja kuwa ati wanatuletea maneno ya unclaimable assets, ndio tuingie kwa hiyo mtego. O ĩngĩ, ene nthĩ aya meweta ta ũndũ ũte wa kũtaĩa kwona ũtongoi wa silikalĩ ila mbĩtũku kwĩtha itaaĩw'a kĩĩo kyoo na kũmaĩva ndĩvi ithi na kwĩtha iimaatha nzeve, na vala mamwenda President William Ruto kũlikĩlĩĩla na kũmetaana. Ombi letu kwa serikali ni tulipwe hiyo pesa kitambo tukufe, sababu sasa tumekuwa wanyonge, tumekaa, hata vile unaona nimevalia, sio ati hii ni kupenda kwa Mungu. Miaka 23 bila kupata hata karatasi yenye tulikuwa tunapata inaitwa payslip, sio mchezo. Naona bado tunazeeka, hata meno imekwisha kwa midomo. Na tukilipwa hii pesa tunaweza hata kujimuundisha turudi hata kwa maisha ya wenyewe ya kawaida. Tungeomba serikali hii tulipe pesa zetu, manake wengine wamekuwa vikongwe, hatupati pesa, ili tuweze kuachia wajukuu wetu angaa kitu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nthĩ ya Kenya nĩyeekĩa wĩw'ano na ngwatanĩo ya Ũlaya, European Union, nĩ kenda kwaĩlya ngwatanĩo ya ũtandĩthya katĩ wa Kenya na nthĩ sya Ũlaya. Mũsumbĩ Ruto, ĩtina wa kwĩkĩa saii wĩw'ano ũũ, easya Kenya na nthĩ ingĩ 27 nĩsyĩkwĩthĩwa na ũtandĩthya ũte na isiĩi, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kwaka ũkwati wa nthĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Oneenaa Mũsumbĩ William Ruto ĩtina wa kwĩkĩa saii ya ngwatanĩo ya nthĩ ya Kenya ũndũ ũmwe na ĩla ya Europe. Ngwatanĩo ĩla ĩetete vamwe nthĩ 27, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ ya kĩuchumi ta ĩkũkĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya maũndũ makonetye ũkwati, kwongela ngalato kwĩ syĩndũ kĩvathũkany'o wenda value addition, ũndũ ũmwe na ũtandĩthya ĩtina wa mbunge ya Europe kũvĩtũkĩthya nthĩ ya Kenya kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ. We're now going to provide the infrastructure in those special economic zones, and we're looking forward to investments from Europe and from elsewhere so that we can use these facilities with very high incentives to develop manufacturing and value addition capabilities, especially for adding value to our products. Between myself and the county governors who are present here, we are improving the market value chain, building 400 markets across Kenya and another 47 county aggregation and industrial parks as a mechanism of ensuring that the whole agricultural value chain, all the way to the exports that will find themselves into Europe, have a trace and chain that will provide infrastructure for that to be done systematically. There is no doubt that the agreement will promote significant transformation of various value chains. We are committed to deliver our plan for Kenya through a considered value chain approach. Mũsumbĩ nũkũweta ĩtambya yĩĩ ta ĩkũĩkĩĩthya manifesto ya serikali ĩĩ ya bottom up ta ĩkũvikĩĩwa kwa mĩtũkĩ kwĩsĩla kwongelangwa myanya ya mawĩa ũndũ ũmwe na kwongelanga ũkwati. I am therefore proud to be here today to witness this historic milestone in our journey of national economic transformation. It is clear now, more than ever, that the future holds greater promise than was understood previously, and that agreements like this go a long way to define our promise as a nation. Is important because we have successfully negotiated a framework for the delivery of the bottom-up economic transformation agenda by connecting our hard-working workers and entrepreneurs with transformative opportunities in one of Kenya's biggest export markets, which accounts for 21% of our country's total exports, worth $1.4 billion, or close to 200 billion Kenya shillings. The EU's 27 member countries' 16 trillion euro market contributed 17% to global GDP and is one of Kenya's biggest trading partners, whose exports to our market now amount to US dollars 2.1 billion. Mũsumbĩ ekĩa saii ĩĩ State House, ĩseso ĩla yakũsĩĩwa nĩ mũsumbĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Europe, Ursula von der Leyen, kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, ũla wa mũvĩa wa ũtandĩthya Rebecca Miano, maminista angĩ, mangavana, katĩ wa ndongoi ingĩ. Therefore, is a great day for the hardworking people who often make their contribution to job creation, innovation, and value addition through micro, small, and medium enterprises and small businesses. I am talking about the unassuming lady in Kieni who rises every day without fail to tend to her little shamba of snow peas, which eventually cross seas and find their way to European dinner tables. O ta ũu nĩwaweta kana mĩtalatala ĩla yaĩle ta ĩkwĩkĩwa kũĩkĩĩthya kana nthĩ ĩĩ ya Kenya nĩyavikĩa kĩwango kya kwĩkonĩa na viasala na nthĩ ii sya Europe. Nake mũsumbĩ ũũ nĩwaweta ĩtambya yĩĩ ta yĩkũetee ene nthĩ maũseo na mũno kwaĩlangya na kũkĩlya mĩkalĩle, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Musalia Mudavadi. Over 150 green global gateway projects here in Kenya in the making. Clean mobility is one example with the Nairobi Clean Bus Rapid Transit Line 3, obviously well known. We discussed this in March during your visit in Brussels. You're right. And I always also want to mention, which is very dear to my heart, the green hydrogen strategy and roadmap for Kenya. This is something very special. We signed it together in September. Nake Minista Rebecca Miano nĩwaweta kĩĩ ta kĩũtetheesya kwĩana kwa viasala ila nini na ila sya katĩkatĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmatũete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea ndwa kũsyaĩĩsya, twonane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.